الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Somanya mengmene ya Islamie gbeke nije nyono ya Ramadan nyomi. It is second night of Ramadan. Afia kpe ohejwe nyongmejwe kenye jino enyo 1442 kajabena nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ishi Makka ke sahaba na mefi hijra kati Madina ishiji mene wafi Ramadan neje kenklen bino wabote gbeke niji enyomi keje chele Ramadan o afi no niji enyono niji abafi azumi niji enyono inshallah. Ifi pepepe keje mbia calendar alo Gregorian calendar mene 13th of April 2021 inshallah. Woba je wolone kanemo shishin woloni wobon kanemo afi nyoni huwe inshallah. Wana de kan bi mashiati Allah subhanahu wa ta'ala wana de kan wakechano benu wakanile matane beni Sheikh Khalid Al-Juhani imale nakaji benu wakani wala alhamdulillah mene woneshe ta'liq ni Sheikh Wahid Bali Sheikh Wahid bin Abdul Salam الشيخ وحيد بن عبد السلام البالي تعليق نفيه نكين ولونك هي إن شاء الله ولو مني إما ولو جي الشيخ خالد محمود الجهني معاصرني إيجي مكوني إياك باشي بيان إن شاء الله تونو وكان يترجم فيه بايوغرافي فيه إن شاء الله. ni Sheikh Wahid bin Abdul Salam al-Bali ni shewolueno ne kani ni nibi kuma woluwe he fele fawdu ba woluwe ken ko sira nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inshallah nsuma wafti bin wa kani ne kema be ba she inshallah ne kulo bana de kan ke hana kan no nibi ni awie ken ko woluwe no ne he wonu wo choose woluwe ne ke time huwe كجانبي كمان الشيخ ويانيجي الشيخ وحيد بن عبد السلام البالي منينو نيجما الصارم البتار صارم البتار ولو كان كو سحر هي لا دي موني سانينيو اكاكشي ولو سهلا في ماخذه ك او تاوني اونانوني ولو ني توني تشون الشيخ خالد الجهني في ايزي ماتعن في بابه بني يقبل باب كجا باب نكين باب نكين unit to unity نهو إنيقبنو رائقا في أسلوبه كوكو أسلوب methodology نيكي ما ولوه هو إما منو نيكي أديني نو أو يودي أو يو أبونجو أناكي إني أو بودي sorry many amenu aganshi je nsho ya meje nye sorry nyele njodi haithu sarada sirata sardan yasira mala bomodeni emesira nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam he sardan yasira tumoni afimo pa alo olu pa ke otensho na ka ba fun pa ko ka wo nsho mi ne ke ni po ye na akekpa mi tie wana abole pa
keke se mi afo ne keke ka ngmehi ne ke mala ngmehi ni beni angmehi ne ru ke ba ko ru mo ye fo beni e mo ne feni o ke ba na afini sira ke ba ma sha Allah wastanbata min kulli faqratin ba'da al fawaid ke shehe ko na tu hunde chon se na mo ni yo ne ke min wona ne bi fi ne ke min woni ne ke ba ene mini se na mo wona yemi ene wa ke fa as'alullah an yajziya muallifahu khairan jazaa ene min bi Allah subhanahu wa ta'ala ni ejo mo ni engwane ke wolone khairan jazaa wa an yanfa' bi hadha alkitab numwe hani ne ke wolone efe se na mo ke ha al umma wa an yaktuba lahu alqabul numo hani ne ke wolone efe jomo ye mizani me wasana gbile no jama mo fiamo ne wasana gbile eye ake wasana gbile na ba ko jogbe ma de sen at least e ba ona gbile ko ho ya ke si ke ojue prison ku na ke obaya at least ke inshallah ka mo bo etesin ka ke boya president e bonjo ana ke si o he wolu ba gbabu ka mo bo etesin o je janiye ba ni na bodan wasana gbile ye won bi Allah subhanahu wa ta'ala ke si e han wor na se na mo ne ke wolu na mi ni e ke wo mizan papa mi hawo ya sheikh وأسأل الله سبحانه أن يجعلنا من المقتدمين برسولنا الكريم نقول إهاني وفتمني وسنا بقبلين وكان النبي صلى الله عليه وسلم إن نبايه بو آمين جاك مالا لموني في أدوه ها لموني في أدوه ها نون باك باكشي لموني في أدوه ها هني كاكشي الحمد لله الذي وفقنا لطاعته وأرشدنا إلى مرضاته وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فقد وفقت على كتاب إسعاد البرية بشرح لخلاصة البهية لأخينا المفضال الشيخ خالد الجهني حفظه الله تعالى فوجدته سهلا في مأخذه كاشبي مكياشينا وين من اللي ياك شيخ نيني خالد محمود الجهني جمني في أدوها ما هو نقول نيسه نونجينيو جماعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم السيرة كان مو جاجموني السيرة كان مو اجيو سومكو poko yo tumi akeshi lela ken ke gbomone sana sumole noni dieteno annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam esira kanemo e shoye ko ne chon wajib to ben inshallah kenbo asmo ba kan ye hin e shoye ko ne chon wajib ya islami haka keshi okay ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah shole muhammadur rasulullah sira annabi sallallahu alaihi wasallam kanemo wajib ni gbamade san ho beni nyumbo gbamade san edwemo ke atwi ha biamine da eto mokoni e copy eto role model nyoni be fam chola ke modeling ya model say me e yegba pi ni akena model we life model mokoni le wonalani o kaseni kenjere be ne yue ha be ne yue ha be ne fie ni bi ha na mo ba ji ngba je nshikeje te kaseni te fie ne keten enye chon model dana ekwe agba sande ni ehu bona fe na ke women tala shen he wale na at times say enye ko ethnicity tribalism agba bo tribe sande be ni ameye kaka lo eji ame be na me kaka motomo ha beni neke beni courageous neke bona fe ni bo ewo ewale be pie ake na agba ye wasate amaleni ni eba kodan fiction ni o ke ka to ogbe ka ke wole ka ha ni egbe aje koju mansa neke mansa neke ka ke gbe ko ewo ni example to mo ko anansi jemo me ko ka jemo ko ne ba yin shidan sigbe ko na ke wole na ke tan de san bona fi no ka wo ni abagba sande nehu abagba mko sande nehu e wallahi ta'fir
effect ye gbe ma de san no be fia be no effect me ko no me ko ka je movie mi no enye chon life model na onu nshilo enye ko wana mo ko le be ne to na behave here Chuck Norris when be in le film na me ko le ni na characters ni yo ye ha na mo ko Scofield ye she me ba ta me gbe Professor Tokyo mini Burons ona gbe go ne Berlin leona ke mo ko si Ronaldo mini e wo nakaji me na gbogbo ma de san ene wo ni mo le naka e wo ne tu anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne hale sahaba ni ame ba protect ne ke heritage ne ke function la jena ka kajibo ocean ne ke heritage ne ba mi sira anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mi tarikhu ni ne sahaba ba mi ame ba to Scofield ke Tokyo ko ga mi ni Mugabe jo mi ni Borons naka definitely am ba to mo ko na mecho no ji society ni wo yo me bia ne wo mo ko na da 50 cent na ko 50 cent hu ye movie mi enye gbe yo mo ke he mo sika ke te bank ya rob le ona e da mi no to ne ba chon na ke uni ba chon ene wo ni sira nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo jen ke hawo na kano ni ne tarikh as-sahaba radiyallahu anhum tarikh التابعين رضي الله عنهم جماعه لك ونو نشلو النبي محمد صلى الله عليه وسلم السيره هو نباج سيره يا جلامي ni eton a whole discipline on its own eton a whole university on its own ni to be no le na fi medicine psychology that's all the sociology hadith علوم القرآن فقه كان كما جنبي نه النبي لبه biography no hun discipline la wono chulo moko pene ba jeni le den che ni kajale sana na bana ni ne Sheikhul Islam ni le we ba copy and ne tun e fi anabi khidma ke hanabi sallallahu alaihi wasallam le hun bi ane le hun le gbomo pe le we ton course Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah course ni jamala ko no jilo Sheikhul Islam est ton course le gbomo jenfe nchele jameni sumo anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na me sumo no kwale jameni sumo sunna me to sunna no kwale salafiyuna le jena ke ko babo temie wana ke Sheikhul Islam sufi bin hile tijaniya ke qadariya ke minin amen hile minewo allafa kitaba anhum egma wolo ya meno ko le wolo e kokura al furqan bayna al awliya ar rahman wa awliya as shaytan Sheikhul Islam dinu ke obakri sofo ano Christopher un chele jahili jama mele mo ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Scott Damascus ke he ni le yo Misr Egypt ke he ni le yo mena mele theology religion amega Sheikhul Islam ni ne yekra aje ko me Ghana ko so wana ke Sheikhul Islam egbo Sheikhul Islam dinu ko ba jufu ame huwe ame hinchele fo mfia mine wo alla fa kitaba anhu ko ba qadariya alla fa kitaba anhum ko ba ahlu sunna bid'a bi niyamati alla fa kitaba anhum ame ko ka ahlu sunna bi jashi nasibin ken e ko me ko jab shi'a bi huwa la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un e ma wolo sukutun da guda نولك نتاتلة منهاج سنة النبوية في النقد على شيعة القدرية جوش نين على ولك باك منهاج سنة النبوية شيعة يكون يا مولونين لك كأنت أهل السنة بيكم بشيعمي كأنت مسلم كم بشيعمي كأنت مسلم كأنت إسلامي كم بشيعمي باكو منا مكياش أهل السنة جيا مشي
meneke manhaju ke madhhab malikiya madhhab shafi'i ame yegbele muslim jam shi meneke madhhab ne ke madhhab ne ke shi anyo wolo ne ngma ne hani jemfen triba jemfen ni ne ta ten heleshi me ne ke abalaje obi e na kama Sheikhul Islam ama vip Sheikhul Islam na fe ne shi kama nyanga wole fa shi ya wolo ya dale fin to notebook note 1 e kome dale wolo ya dale fin jinu ni Sheikhul Islam te sine agma reply rejoinder agma le reply rejoinder ke ale ni ma e kome dale to moneke e kome 7 na ka shia nywe e wi don ka shi be ni egbo o fe notebook kome agma 7 volumes ko we no 3 ole na go baashe Sheikhul Islam ni leoni e ba cho bien ko te no fe course na go fe theology ne keneke Sheikhul Islam course krani no ba fe to na no so e to discipline leoni jilo to beni shi abi am hadith ko da'if ni hadith imam ni ne Ahmad bin Hanbal report ya ni ne e musnad mi في فضل العلي رضي الله عنه شي بي اهل السنه بي akada wallahi be at times say libin wa fi no wa yini me ba no shi academians there they are academics, and academics when you must be objective. There is no science means like objectivity. One of the characteristics of science, objectivity. You don't have to be subjective when compiling your texts. It's how actually means insumene means more Christopher and when make money in kebami. It's an academics ni. Or be a boa hadith da'if ka sahih fair compilation. Na make isnad ba isnad aka ba na fe ko no okay ona gashi monage min moninke wa ga wi sande den minini. Large example ke NDC nyojimi. Ni ya wi akeshi NDC iya ya moko ke NDC je party papani. She they are incompetent. Ni ya wi ninka akeshi nanado ninke NDC je party papani. Ke NDC nyojibo sane mo gba ma. Bola na loje bola no. Mineo. It's not the monarch US and all like mene NDC enyelo ni aloje jena kan. Na kan no ke MPP nyojimi. Ni ma keshi moko ka keshi MPP je party papa ni. Na mo we na kan sane kenge John Mahama. Ona ko bu. Na ka jibe ni isnad yo la islami. Ona mi a report na kan report ke isnad. On ninto hadith into much ninto di ene just nka hadith ya fi example annabi sallallahu alaihi wasallam ke Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. تجاك حديث صحيح حديث مسند أحمد بن حنبل مي لكن الشيعة بيا مكو من فضائل علي رضي الله عنه هنا النبي صلى الله عليه وسلم أنا مدينة العلم وعلي بابها فمن أراد المدينة فليأتيها من بابها أوني جاهلي جني أهل السنة هم كفي لا أنا مدينة العلم وعلي أنا شيعة بيا مفيون لكن anyway, she have been in they are not courageous. They she are courageous. She are for one and she are ameni na metona me. Kwa na she have been jama memba me ncho abamotichi ekakla. Lansuation agbo. Chibone Ghana jogo aboti she have bo no akọ ize we ana madina tol ilmi wa ali yubabuha. فمن أراد المدينة يأتيها من بابها فليأتيها من بابها هذا الحديث قولهم محمد جاء به وهو حديث مسند في حق من بذكره نردد إن والله يبي والن كوي ولا بوتي مو إيران ألو لبنان نعم أنا محل شاهد حديث يمي النبي صلى الله عليه وسلم discipline شيخ الإسلام هو بابن لكوسني لا وانا شلو ثم psychology no na psychology discipline شيء psychology مي أي courses
wana ka wake ne psychostat ene biological psychology ene shi discipline den je psychology na gaja nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke to be Sheikhul Islam ba chon o me ko a thesis name ma a thesis a project work name on Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anabi hu anabi ba chon a whole university on its own jamala ka woni shulu naam eshidi anya tashi nyonkome na ka afi anabi sallallahu alaihi wasallam idrasa anya tashi afi ko me na ga afi anabi sallallahu alaihi wasallam idrasa ka shi be no ba gbo inshallah because I moko ke ba e ba ko nibi nimba then afọ anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki wa shi amul fil ka 50 days afterwards na afọ anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam no pe imagine wole ne ba ngwa moko ke ba kwa nibi ni ba ke fawaid ni ba be minas afọ anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ne gbe shi nibi ni ba ye jeme awana moko ke ba ke ene kwa anabi sallallahu alaihi wasallam be ne yoni ke be ne kan shi ha ke be ne fi be ne ke ngame hi o shi ha kai moko ne ba wolo ne ma pe bena he na shi nya anabi sallallahu alaihi wasallam mo ke me ni ha ne mo ene pa agma wolo ye ona ke me ne ye moko na wa nya kan de sanita inshallah ni mo hani wona wolo ne ise ya ne kase mo mi ke o fe islamic ni ne o chon islamic academics mi ojogbo kase islam ni ojogban wallahi jama ko te school tumo fe dirasatu salafiyya na wonu chulo ni kase mo salafiyya sanza je ni kase mo munafiki chuno ko je munafiki ni kase mo ko nona makaranta Saturday and Sunday alo ya fi shi woni na no ko ebien je no ko to be no fi ajurumiya ya bien ba na be no fi le sanza ni bo jona ke inshallah obede kan kafi na ba kan na ba fi na ni o hibs ne ke wana ka ba kashi baiti ba mi baiti ka ja alfiyatu bi malik mi ne ke karatu je ko ke face ansa bunu ba ka ya university no to university wallahi ba kashi ina mini ka sama ka so ya biye 4 years na afi ho ba nyo gbina within a semester aga moni sumo e ba kan ko ke sumo ke ska e cheska ko ke ma no potin this semester fe nye work like 6 months ni na afi 4 years fe wa nyo face within 6 months wana ke atela mi wolo ene no waka keshin ni ne o fe within a month ene ka o mi efu ne je wolo ne ko ka say how many days 4 days 3 days 5 days ogbina aba che wolo efi obi ene ko pe hake the whole year the whole semester fe ne nyefi o mala maybe am feel na pa ke so how come akeshin wo bombode school ne ke wo academics say wo fi mu bia ne wo ba ne won to won kwani bi kuma no wo ke to osajana ya academics mi na ni mala fo ke function hawo ke o to ka se no ko no to obe na kan ni emi sira ne bi so de ngene muqaddima wo fi wala ka won shulo na ene bait ni inshallah ken bina ken ma so mama e bode no mo ne ba hifz ne hifz ya ni kasemo fe ni kasemo mi beni anya mo ni oton wana na agba mana kashi wa man daral jamia haza sharafa mufia ndo wanyo mo ne ken bi ne nyoma mi na ya che haza sharafa obejino you are honored like ona o doctor do o professor mini na ha do emeritus do ona em kenkle ekakashi inna mabadi kulli fannin 10 al-hadd wal mawdu' thumma ath-thamara نسبة وفضله والواضع والاسم الاستمداد حكم الشارع مسائل والبعض بالبعض اكتفى ومن درى الجميع حاز الشرفا. In all fields of academics, all fields, medicine, psychology, biochemistry, mini hadithi, fiqhu, Qur'ani, nile mi. Kenkle malanke inna mabadi kulli fannin 10. Ya nile fe nile mi steps na ke ko na kan nile 10 al hadd wal mawdu' thumma thamara ama bala temi al hadd sanina kan yoli ta'rif al hadd maana hadd ta'rif definition wallahi kan first step jinu no fiano ba na fesa no nyon define
no fɛn no ba na fɛn no define. For example, aka se sira, ma huwa sira lughatan wa istilahan. No ni yebdo baka kishi literally and technically. La ko ni jilo sano no fiano wallahi ona ka ona ka no pe wallahi ka ba ko asma shenu watala pe ko bomo ko ke na modi bomo ko afi tarif bon to ana ke wallahi lela ke anu kwale ni o ya fi course ko ake graphic designing no define many the graphic designing but ana ke lele o ya fi tasole engineering ni onu gbe engineer mechanical engineering no bale ta'rifu engineering no di kenkle wal mawdu' wal mawdu' ka gbe na kan ni le ngbaji hened ngbaji shidamo ye islami malaka thumma thamara miniji senamoy na ke jone ke nile nemi nisbatun na kan nile na mejeshi wallahi course no we afi especially at the university level ene me fe wana fe na kan wojeja moni choni de ba ke bodan obonje ko tenu otishino afi research ona ka to na ha bo mu من وجهنا ما في تعريف من وجه من جي موضوع من جي إني ثمرة من جي النسبة إن نكني لي نيجي وفضله كبني إكاني لي كوكلو مانيه ها إيه سه ألو ييه والواضع نموجي مني كنكلين ألو مني كنكلين نكني لي نيبا وكوبا سيرة ميه نموجي كنكلين مني مسيرة سيرة النبوية ona kene ba ka lela ke shimala wallahi lela ke lela fi karatu wal ism al istimdad ka gbene heni anana keni le ne kejo ingbe keminto ne keni le ne minto ma fi research ke ne keni le ne ngbe maya minji na to wachola ke shi references alo sources hena anana keni le keje for example ko basiratu annabi sallallahu alaihi wasallam siratu nabawiyya annabi sira ne ngba na kejo qur'ani sunna kemini آثار على أخبار الصحابة رضي الله عنهم كده القرآن من نباكه حديث المطهرة كأقبل مني أخبار الصحابة من ريبورت إن جميني مصدر على مصادر sources ناكنا سيرة حكم الشارع كأقبل حكم يا إسلامي نكني لنا عن حلال على حرام sunna wa min sunnani mandubuni wajibni la wonu jilo min di hukm sharia ni yomi masailun ko ba masail menedi wie mo na wie kenko alo min di min bala anam na min bala mo example ko ba albalami kana ka ne kuma ka shi ko ba fi alwala ko nu e kuma sa on che kuma po identity ko sho ente ifa me ko ya ko ni babu wonte ne kene ona kene mini masail ni yo alwala min jino no denje ke ko botemi na maje na no kwale kan because islam abe no kotomo abe no kwale enyo ya islam jana anokwale enyo ibale tagreten ikhtilaf tanawwu no jimini meneke yakeshi obamu oni nemi neke yo chichi wa fi alqabdu neke wa mo ni nemi neke yo chichi mukonke o ke ba fono neke yo chichi ena to ke ikhtilaf tanawwu echiji anami ngbala mo because enyo fe correct ni enyo fe ko fe correct ni si mene kenklen ya na hadithi mene na hadithi bi mene na ko mene hadithi mene na ko mene hadithi na mena mi ngbala mo si enyo fe minini sunna ni enya different faces ni o be ko cosmo fe mo al wadu be ko cosmo fe o mini al qabdu fe enyo fe anu kwale ni minewo enyo fe ja nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam di deman la ka woni shilo enyo fe ja nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam shika na ko konklo no ne kai shi ko ni ne moni ne mi yo musu no ina tela ke ikhtilaf
ikhtilaf onyo ka kashi be annabi no ke o shewu ko no ko ga o shewu ka annabi na mi ni ikhtilaf amena ona bonjo be ko wi na ka bonje sano check o huju ba o ya check up la onu judo or about midi masail midi issues regarding the particular course wal ba'du bil ba'di iktafa ke ka gbene o ke ko nfon ko no o ka se ken ya hia na ka bi na for research upon research iktafa no na ke inshallah if habu wa man dara al jami'a haza sharafa mono ba mo beni mala e chole ke beno ba mono ba ka se le fin na kan ba to na pepe no ba ala na kan haza sharafa o she last stop ye na kan ni le inshallah dan gwa job ye na kan ni le inshallah now wa ba jin sho ba kole ekomi after ekomi kenklen at-ta'rif many ji sira ni wa ke wa fi siratun nabawiyya the biography of the prophet sallallahu alaihi wasallam and I tell a biography keke because it's more like history, more like story, more like biography. Fen futu waka ke sira lugatan onan nile ya Islam yo nyoya kasi ya English mi because Arabic eden here technicalities. Before no na ko kan English have hint. Nino wa jawa ki mako akashi just say have a tip of the iceberg. Iceberg no need da wa den che ye sisi kone na bo adan ke da chon ahun no ji bi bio kra ye me tipe keke no na agbo den che ye sisi okoto kan Islam ye French mi alo English mi alo ni ne Russia mi alo no kwe kala ko ya ko fi ni ne o kasi academic school ahun wallahi today say na ke ko to scientist ye psychology mi alo scientist wakashi chemistry mi alo to ochon botanist ne akeke o to ochon na kan ni bi esani o kase at least language say nyoku kegbe akeda wakase kule Greek kegbe kagbe na kule tomo German yemo kegbe bona fe no nyo communicate with other scholars within that discipline. Many or because na kamaje ni le ejene ke maje ni bi na mi. For example, money kenkle ko ba psychology, money kenkle ne ke psychology but the realm of ni neta the science mi eje German. Actually Wilhelm Wundt he established the first in the laboratory, scientific laboratory, can psychology in 1879. Many we mo German bi awe mo nile efen agbami German we mo mi e shika o na English mi e fen o na fen adono na ke ha boy o ko to le den aba amekwa ko ba kase ne ke language de na ka onyo to professor rough na ka ka bi to ga meni here ni le den je ba discuss it o like agbo na ke shinam ke o da pa ko ba it's allowed that we pick informations come nto ma chonji ka na bo san la ka bo ake shin bo bia ne to be ni mo ke be wo bo ma wo de ho you ke be ne ga wo fe ka ke ni le o fe ni le ko ju mo ko ne ke ka se Arabic mo ko ka se English mala ka gbo ina onyo hin Ghana no ba ka o le law shonyo mo myself ya English mi che bo no get law professor dibo مكو بو بني باي بو مجاسه كيلو المبدا الاول الحد تعريف من يجي سيره لغه يا عربي يوم كاك سيره يا عربي يوم ينو جيميني الطريقه ب سيره جيميني ب طريقه يقال اتبعت سيرته وبعد كاك شي inye esira se menje inye esira se inye egbese inye egbeno ay tariqatahu wa istilahan ya islami huwa ka kashi ni ne tajalaten alo ye ne keni kase mom na alo ye islam ka kashi sira huwa mina to na chon noji huwa ilmun yu'rafu bihi ahwalu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam noji nili na kelio annabi sallallahu alayhi wa sallam sajin ke jengbe منذ ولادته إلى وفاته
akakaso ehesajin ke ashi obenile na ke le anabi hesajin ke je beni afole ke ashi beni egbo ولحوقه بالرفيق الأعلى كاشي بني ete كاشي بنا فون لنا كله بنيو بومي نا صلي على أكل يعني الله سبحانه وتعالى. المبدأ الثاني موضوعه من جي نكني لنا إما جي موضوع من جي شدامو يا إسلامي إما كوك جو شدامو إما كوك إما كيا يتناول علم السيرة النبوية حياة النبي صلى الله عليه وسلم منذ ولادته إلى وفاته ومواقفه مع أصحابه صلى الله رضي الله عنهم وعدائه. إشدام الإسلام يا أنا كجو نيلني أنا نكين نيلني كجبني أن أفوى النبي محمد صلى الله عليه وسلم كأشي بني بو نكانو كنبي كمني الصحابة أميويه ni anabi sallallahu alaihi wasallam lela keshi eshidamo hejinu biname kel nakajibi ni yole wa mawaqifuhu ma ashabihi ke beni eke sahaba ameshidamo ji ha wa adahi ahun ke beni eke enyeloy enemies ameshidamo ji ha islami enefe noji mawdu'u كاسير عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الثالث المبدأ الثالث ثمرته سينامو نانا كجو سيرامي نو باجي شين وي سينامو يكومو ان شاء الله وكان ان بريف وان مالك من اعظم الثمرات المرجو من دراسة علم السيرة النبوية الاطلاع على حياتي وهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء به في ذلك. إكا بيني ثمرات هسا نمنا يسير النبي صلى الله عليه وسلم بيني شكاجة نوني تشيف فهمي نيكي وكاسي سير النبي صلى الله عليه وسلم نجي الاطلاع على حياته إبا هنا أبو إنسايت نوكي كوي نمو جي النبي صلى الله عليه وسلم مني جي إشيهين وهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم كجاجمو جنا من جنون وتاو جاجمو كجاجمو ني النبي محمد صلى الله عليه وسلم كبا اغبن والاقتداء به في ذلك كاغبن بني باتو رول موديل كان هابو باتو قدوه كان هابو نو با كوبي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. المبدا الرابع نون جي جنو فضله نكني ليني فضل اي سينامو الون بني اي كان اكو مهيه ايها الو يا بوجي مالك علم السيره النبويه من اجل العلوم وافضلها. سيرة النبي صلى الله عليه وسلم كأتو بني كان كوني ها نجي من أجل العلوم نيل فينا كاسيو فين إكافين هي إيش فيكيو نكن فين كافين هي وأفضلها نفي فياكي because I call him النبي صلى الله عليه وسلم تبتون القرآن تبتون الحديث تبتون لفكيه نولي مني النبي محمد صلى الله عليه وسلم لتعلقه بحياة رسول الله صلى الله عليه وسلم نيلي جين دي شويه فياكي في in connection with النبي محمد صلى الله عليه وسلم فكيه نما فكيه النبي محمد صلى الله عليه وسلم إنه واش نين الحافظ ابن حجر العسقلاني نتشني أجمع فكيه ولوه فكيه سنة بني سيد سابق له إما كيكاشي فكيه إنه كأنه على ولا كيكاشي بنا نبي كأنه لا ونشيلو كيك سليمو بنا سليمو كيك بنا نبي كأنه في in connection with نمو لكن شيخ لنين الحافظ ابن حجر العسقلاني نتشني له أجمع فكيه ولوه نمو فكيه سنة فكه سنة نتشين نكاشي بلوغ المرامي من أدلة الأحكام نت كين كذي يعني نما يوم كذي النبي محمد صلى الله عليه وسلم يوم كذي نما يوم كذي بنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم فكه ده in connection with النبي حديث هو ولا وكاشي فيها حديث نعبا حديث النبي قرآن هو إنا أنزلناه في ليلة القدر أنزل على من؟
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. المبدأ الخامس نسبه من يجينا كان لنا النسبة مالك علم السيرة النبوية ينسب إلى علوم الشريعة يكون النسبة يكون نين علوم الشريعة كوكاس علوم الشريعة جنو بانا سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم كغيره من العلوم الشرعي الحنيف shile a different view for other sharia ni kasi mona kasi yo to fikihu ke ko me ko mele enye view al mabda al sadis istimdaduhu imba nakaje min ji a source yastamiddu ilmu as-sirati an-nabawiyyah madatuhu min thalathati masadir ra'isa anane ke ni lene a source se ke 3 sources mi أحدها القرآن الكريم كوتوانا النبي صلى الله عليه وسلم السيرة وبعنا يكون كجا قرآن الثاني السنة النبوية المطهرة كجا سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو كجا حديث جيان بنا أبوانا وبعنا سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم كجمي الثالث الآثار المروية عن الصحابة رضي الله عنهم وبعنا كجا ريبورت ني صحابة amehami wana kejemi na last but one al mabda as-sabi'u wadi'uhu wadi' namaji moni masira nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wadi' ilmi as-sirah an-nabawiyyah as-sahabatu al-kiram mani alo moni sira nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ameji sahaba radiyallahu anhum ene je mo goni semina nabi sallallahu alayhi wa sallam mo ko lewe ba 100 years later alo 200 years later alo 100 years later alo 300 years later ni lebe ma noni e twa ehie ke hu 300 years ago esani to beni ko bote e ko menaka ibi na afio mo egbo 80 300 years later ke kana mo ko le pa ko ke wa ma mo esira to bible bi e ke o kibila ke na mo jimo ni na look who na money ele ka agma ni efo chile ka wete yesu ameke yesu disciples enye hawara enye ni 12 eto money egma any of in the New Testament any of the chapters the closest money anya cha hambo Matthew kokraka Matthew money egma the first chapter of the New Testament Jesus disciple ke he ka ka che Matthew no cho the Matthew ni bo cho ake Matthew chapter neke no ni ba prove ha bo ake yes we disciple different me ne hu le different ya ka che ngbe okay Matthew chapter 9 verse 9 and as Jesus was passing at the entrance of the tent, he saw both way. Again, Matthew, Jesus disciple or both way. And as Jesus was passing at the entrance of the tent, he saw a man sitting at the entrance, seated at the entrance, called Matthew. And he said to him, "Follow me, and I'll make you fisher of men." Ni yesu ho tente here abala here ne nanu ko tashi na to la ke Matthew ne ke la ke shi no yin se ni macho bo ni ne gbe ma de san wulenyu ma fe gbe ma de san wulenyu bia no abia ke shi na moji moni yo because bia no na akeshi Matthew ko la ke tishi ne hi yesu se bi mene mo na ke tishi ne hi le yesu disciple moni yo ho le na moni so ana me na make say theology den che ke kwa ke Matthew mene actually Matthew neke e maneke wo ne 200 and neke years after Jesus Christ anabi ele sira je na ka jibe ne bale e sira disciples e den che jibe na me ha report disciples na me disciples
Abu Bakr Siddiq, Umar bin Khattab, Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan, Talha bin Ubaidillah, Zubair bin Awam, Zaid bin Thabit. Chame pi ameji me na me ha reported ene wete beta na we no kuna to like isnad, ilm al isnad, chain of narrators bina na follow chain of narration with authenticity authenticity ki asi beni ana hu ga asi bena ga wo ke lela ki be ne jele eyem jero kuna to me ba ke ewie ne ke fon she ewie ne o ba na ke ndi bi fe ne ba ne sallam esira mi ni fe mokodenje de te shine ewie ke o asejen ka ake bombe wo shi gburugburu ka ga afa to be na me ka ke shane bi afole on the 12th of Rabiul Awwal, Monday. Na kwa is na de me lela ke shi Monday na afole hadith sahih ni banana bi ka afole Monday. Na bote me na ke lela ke shi Rabiul Awwal na afole shi 12 na me ke ba jeme aga no manya na keje money ba we on the 12 hundreds of years after Nabi sallam ne ba we je sahabi ni je tabi ni o ngbe na keje na bi lele money de ni nya keje aga ne banzani aga no efafa date mi ni kwan date mi ni ba fiti ona ga fiti no ko shi islam ayi amali ko to ga la ka meden jalo o de mu nyomi no ko de mu mi ne keje bi ne je sahabi jibo la ka oni shilo yawa reported en jahe ko ke dande bi emami de ne emami de je gba be ni ne fole no ni ba emami de je gba ne bi so sole sanje ko me eni di mo ni gbale Abdul Muttalib e sanje ko me e wo fa di mo ni gbale Abu Talib keke bo je ni jibu je onya nyopo ni je Abubakar Siddiq jibu bo ba 300 years bo wo wa gba be na fole date tuntu na ga fole ne ni de je gba ona ga shomo yo yin wona ka yibe ne yo le Islam o Islam no ni Islamic academic Islam religion ne e a fait unique ya other religions ko ko mate ne prove le la kesi in ni modenche ni etu ejamo ni ebayi e protect le academically ni mo kashi wajimani wa kuleke avec rashin wa inna lahu la hafizun lela ka mingo mabai هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون مكان لجي موني تشوي بالو محمد صلى الله عليه وسلم جاموني كان باني اكبا جامو كونكروم فياكينو ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون يبي كاجي كافر دي بوي كنه كاجي مشركون وون تشمي بوي كنه دي الدين يا منو لا وني شلو نعم انا تو كاجي مو فيامو تو مسلم كان فيامو تو مسلم كو برين اسلام دو هيو ناي سي نامو alo nugo nshi ke ho moye ko bodan ko oleni eni ese namo ke ona ko hia fodan ko eska fi ono hie ole ese namo ko na ko bugo ne wo gbe dan ko fi alhamdulillah ke nyuma ha boye ko ne o yin bole jimo ne boje ne feje efele na kan efeme ko kafiri ne feme ko memini mu'min faminkum kafirun wa minkum mu'minun jenyete kafiri jenyete mu'min jenyete na wono chulo bona fe keje na kan adin mo fe na kan ko nyike na anyu modromu ko be ni mo fe me kume nike obashia alo ba masalati no ba na ye alo nga ye shia alo nga me ye shia no ba fi alhamdulillah ko be ni mo gbe alo social media mo ko ehe follow ne ke hie brezi ape kote he ko me wen malam no tumo ni le hu etu kraji a private part ni mo ke hale no jinu no ke fele public part ni me ba pe oshika na yuso wana ke boko no ke subhanallah ko da nyimbo shi mi ne o le me ku me na me fie na kan nyimbo wana ke ko na mo ona o ba yo se mo dignity shi ma juma kan mo fe mo fiamo mu'minun mo fiamo hijab mi ke niqab mo fiamo ko na ke shi ona o le mpo aka shi ne dromo ko ni o ka gbo na do aka je me to muslim do aka je me to muslim bo no ji mi ni wa ma ala rasul illa al balagh
bono di chulo tumo na chubo kanimo aya ha me kanimo hadith ya nabi sallallahu alaihi wasallam ha me no ne hwe e Allah subhanahu wa ta'ala di wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to beni wo yeke chon hie e sira je no ne wo ba kan kanyo masumo ko makane sira wo je ko meni ni ne o abo mo dake woni ba she no bona fini o ba to step by step ko to ne ke sira wo no ba kan ne sira wo no ba kan inshallah wo she ko nya kan je me o mincha wo she ko mincha ke makaranta ne she ko na kan je me she ko na ka marhala me ko pe o ke no ba we na no ni men to ne no inshallah no je no ni e sake aka me na mo ja nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan ba fole ye na mo ji mo ni fole ke ko me inshallah ken ma so mo wo ba cha no ke je bi ene wa alaikum assalam wa rahmatullah. That's why the Jahannam, if the people know do bad, who go to Jahannam. So that's why this compulsory, they have to be Muslim. That is the number, because that Jahannam, if they know do bad, who will go there? So yeah. People who work, Jahannam will go there. Yeah, definitely. Yeah. So what you say there? Yeah. Definitely, if there is no Jahannam, we will not see the favor of Allah with Jannah. You will not see even the necessity of Jannah. Kya be Jahannam and minoni be Jannah onang ese namo la go no jilo na hibe ne yole ono fia no nyumba fele opposite pairs kene ye je kwa na ne ese namo la go no jilo ke dane no yoni no to mala ole ne ese namo yi wana ni nyumba one ebo woni ni wo psychology le bi ni wo dwan ha le bi ni wo system le di mo ne bo system ela ne la ke bo dane le bi so ne gbeke ka blodo che wo to gba che yin se ask nke yin se you go to yin se ne mo nye no mo che na dane wegezi okomeye dane mo nu modern chele ne ka chi 1 month kefi azumi ona ko bo na agbele mo na beni no ko ne o yo dane e si time no fi azumi gba ni enwo na different inshallah ken masmo ba chano keje biene hen malon ke akashin denyi ken klemin maulidin ila al mab'ath ba ko keje bina fole kashi bina fi le gbalo dana wa chano keje jeme bina fole ke bina fi le gbalo hen malon ke ashin nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam هو أبو القاسم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد المناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهري بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معدي بن عدنان النسبة النبي نامو بينين نكمو نامو كوني بوجا تشي كاوي يا كابي كوي تشي he's a fictitious character مكو باتشي واكاشي النبي صلى الله عليه وسلم بنا كامي يو Jew فوي امكه انكو مكو نا تولي Jesus Christ that Jesus of Nazareth ameka na go na Isa ibn Maryam dan see he's a fictitious character he's just a fiction just a creating the character na create bona fi na ake fe mini blofo me kai wallahi jahalni shi anabi sallallahu alaihi wasallam ko nyawa wi na kan bi ene because aleche na aleche ne echeche ni je ni aleni eni ehun aleni ale ahun ke asi Ismail no na moji Ismail Ishmael ahun ke asi Ibrahim no Abraham alayhi salatu wassalam bo shi no tabo ni po alele be ne ka bi ko jibo ni na onye hoye ni ne kokofo nyoku ye gane ya onye hoye okunu no ye ni ne tudu jano alo timba maga mala dan ni timba maga o ke mo yesa ni ko mala dan ni wallahi boya ya ka bi jibo aloni aloche obio mamia kana mo joche alele o te shoga Jesus Christ le di money le na ale bo ke Jesus Christ ale Jesus Christ is a creative a fictitious character na ke ko te social media ke bulu e ko na kamera ke mo ko to le Avram ben moshi ju Avram ben moshi ka hausa njo ke moshi e jawle nonji moshi like Jesus a fictitious character ni Jesus banzani Jesus nekeni wallahi ko pote mi pe na ko aleni aleche Isa ibn Maryam Jesus of Nazareth Jesus ni di Mary bile wallahi alechi an ki ashi Imran ale nyemme
Musa alayhi salatu wassalam niji tatalate ni ne cheme Musa alayhi salatu wassalam ali ameahu kiashi ni ne Ishaq bani Ibrahim bon wallahi wo pitene binu watala be ka wo cha menu wo ka shi peji woni pe alo wa bon chemo wallahi anabi sallallahu alaihi wasallam jino ene ese jino ko be hin won ale hin wa anabi sallallahu alaihi wasallam ale hin ese jina mo laji Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah bi Abdullah la na mo je papa Abdullah niji Abdul Muttalib bi Abdul Muttalib niji Hashim bi Hashim niji Abdul Manaf bi Abdul Manaf niji ibn Qusay bi Qusay niji Kilab bi Kilab niji Murra bi Murra niji Ka'b bi Ka'b niji Lu'ay bi Lu'ay niji Ghalib bi Ghalib niji Fihr bi Fihr niji Malik bi Malik niji Nadr bi Nadr niji Kinana bi Kinana niji Khuzaima Khuzaima niji Mudrika bi Mudrika niji Ilyas bi Ilyas niji Mudar bi Mudar niji Nizar bi Nizar niji Ma'addi bi Ma'addi niji Adnan bi Adnan wale alaka chika jenina nabi Ismail bi ebiye ko mejino bon chomo woni ko ni Avram ba mushi bia na eseji no na wo ba yin Anabi sallallahu alaihi wasallam kaje bia me ko 7 at least nyumbo shi ko me hale Fatima radiyallahu anha kaje Fatima mi e bia ko je Hasan ke Hussein ke Hasan ke Hussein ti shabab al ahlul janna kaje Hasan nine sayyidani nine shabab ahlul janna kaje Hasan ke Hussein mi amefo Ali kaje Ali mi amefo Hasan kaje Hasan mi abana Zaidun Abidin wallahi Ali abishan ka bashi biyane shinu wata Sharif diame Makka ka Madina ka bashi biyane aye ko na me gbe question jele mi fiake na me biye ka bashi biyane bo hu be na ko owo moku hoye ni ne mokola janu o shi o to ojofu ga akuru ko bo olobi o yam be gona ga gbe egwa ni na bo ga se bo gbe bi ayelo wallahi ni ma na mo bo النبي محمد صلى الله عليه وسلم جينو ان شاء الله كان ما سمعتنا كجدي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك